ちびチャンネル。おはようございます。どうもちびかなです。今日は9月23日月曜日の7時13分。今日は台風ということで、台風でも波が小さいポイントに来ました。波の難易度レベルとしては90ぐらい、ぐちゃぐちゃ、そうぐちゃぐちゃなんですよ。でも来月に大会に出るので、ちょっとどんなコンディションでも波に乗れる練習もしとこうと思って、もう入っちゃいます。ちょっと帰りたいぐらいのレベルの波なんですけど、とりあえず波でも乗れるように今日は練習したいと思います。風がやばいですね。サイズはもも腰ぐらいかな。で人数は少ないので自由にできるかなと思います。それでは早速準備しましょう。今日は新しいセブンを初めて使う。あ、そうだ。そう、前回の動画の時にも言ったんですけど、前回海入った時に海に GoPro 落としちゃったんで、新しいのを買ったんですけど、ヒーロー6から7に変わりました。で、手ブレとか画質が多少良くなったと思います。それがちょっと楽しみなので、GoPro に浮き輪みたいなのもつけれるのも買ったんで、もう落としても大丈夫なはず。着替え完了したのでサーフィン行ってきます。レッツサーフィンI'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay, I ain't liking it, babe. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah, rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose it. Full of stage, trying to run my pain. My sins, something going out of that ring. My take really not tame. I'ma never slow down. I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave. I'm a slave for you. Ripping harder, more less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till it's diamonds wrapping my neck. Progress to a goddamn mess. More tests, more bliss. Yeah, trying to find my best. Find a beast and a killer conquest. I'm next. I'm too on till I'm too off. Come down, make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose it. I'm full of stage, trying to find my pain. My sins, something coming out of that rain. My day really not tame. I'ma never slow down. I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave.
once I found peace in the dark of night. Tabletops counting hours in the early hours. Stone cold inside. Banging drop stanzas, never needing answers. We wander all alone. We wander all alone, but we can't deny we are the streetlight people. Chasing whatever kills for so long. I forgot how it feels in the dark of night. Tabletops counting hours in the early hours. Stone cold inside. Banging drop stanzas, never needing answers. We wander all alone, but we can't find the street lights gone. We wander all alone, but we can't deny we're street light people. I recall the past again tonight. It's in the front of my mind. As I fall apart, you begin to cry. The tears are making you blind. The future's far away, but I'll stay. I'll stay. Just take a leap of faith. We'll find a way for you and me. Can't look back and run from what I feel inside. There's no more time to hide, because I feel again. I feel again. Oh, now I feel again. We're bringing this back to life. I feel it again. I feel it again. I feel again. We're bringing this back to life.
最初の方とかもうね必死なの顔が。波に1本乗るためだけにこんなに必死でやるのは1本のためだけに、この1本があるから私は頑張るんだっていうの編集にしようと思っていっぱい乗ってた自撮りで必死なところパノリにしてるところだから、それ使うかもしれない。編集しようと思ったって編集するの俺なんですけど、でも人が少ないからよかった。今日台風ってなったらさ、いつもさ同じポイントに人が集まるから人が多くてなかなか動画撮れんから、今日は人が少ないポイントでめちゃくちゃハードだったけど、とりあえずサーフィンできてよかった。普通に帰ろうかなってちょっとめっちゃ悩んだもん。これで入ってもなって思って、どうしよう。大会こんな感じのコンディションだったら運だね。10月の頭1週目ぐらい、10月の6日に大会があって、一発目のサーフィンの動画でバズった動画、サーフィンの大会に初めて出てみたっていう動画を上げてるんですけど、それの大会第2弾。目標は優勝。何クラスで出るんですか？もちろんビギナーだよ。ファミリーカップって言ってそもそもちょっとビギナー向けの大会なのかなって思ってる勝手に。前回は岐阜支部予選があったけど一緒に、今回はないから。紫スポーツがやってる草大会。ちびかなさん優勝するので応援してください。そして着替えるので見ないでください。着替え完了しました。サーフィン終わって天気が良くなってきたのでお出かけしようと思います。大会前に入れてよかったね。来週もどうなるか分かんないし、台風の時は気をつけて皆さんサーフィンを楽しみましょう。今日朝すっごい流れてね、ちょっとうわやばいって思ったんですけど、すぐ上がってまた引き戻して、流れには逆らえないので素直に従って上がるっていうね、のが一番楽なんじゃないかと思います。以上です。サーフィン初心者とか多分サーフィンしたことない人も見てると思うんですけど、サーフィンってこんなに過酷なのかって思いませんでした？こんな思いしてサーフィンすると思ってなかったもん。始めるときサーフィンって過酷なんですよ。一本乗るためだけに。だからね、マジで難しい。いつまで経っても練習できないこんな少ししか今日みたいに乗れない日でもテイクオフの練習にはなったと思うし、こういう風に来た波はこんな感じで崩れるんだとかね、毎回勉強になるし経験にはなってるなと思います。はい、以上です。この動画が良かったなって思う方は高評価とまたコメント、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。それではピースアップ。